Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. UN Human Rights Council. Te UN Human Rights Council hoó de yián de asé Geneva Convention. Geneva Convention hoó de ibár de asé ziba chief boss asé, ibá óilde, ibá niki Michelle Bachelet hoó de ibáre, age de asé former Chile'r de asé president accíl, ibá ehón UN Human Rights Council or chief boss de, ibá de asé boss ehón, UN Human Rights Council or boss. Ibáye de asé hoó de ki buli hoilé, United Nation or right boss ziba asé, ibáye hoó de ki buli hoilé, hoó de Bormar mazé Rohingya koumor uore human right violation ziba zulum continue zari asé. Ehóno homti nái, continue zari raikké. Rohingya ókkolor citizenship or issue r babute hono ekkán de asé plan no lo, hono ekkán measure no lo, hono ekkán strategy no lo, háli zulum gorá roiyé, bas yián asé de ar kissú nái. Cúde ki zulum gorá homti nái, no añára Bormar uore de asé resolution ekkán nelai, nelaiyóre tarare de asé hoói, lekin hínor manar hotá dure felo, aró tara ki goré? Zulum zari raikké, hono ekkán step citizenship dibolla, Rohingya ókkolore Bangladecóttu nibolla, ar tarare de asé safety dibolla, tara nirafotta dibolla, hono ekkán hotá nái, háli zulum gorát táke, háli ki gorát táke? Zulum gorá roiyé. Hono ekkán dibolla, hono ekkán goríbolla, hono ekkán de asé step no lo, háli zulum gorá roiyé. Te endilla de óile Bormar uore ki gorá za? Hoó de, mane, ítara uggúa ektorfiya goríyore zulum gorá roiyé de uá. Maincór uore pabondi ókkol, maincór sola fira, hána lona, táka za, maincór elóm óite, dormo gorá óite, beggúnor uore de asé endilla maincór buniyadi hókor uore, beggúnor uore pabondi ókkol Bormaye lagai raikké no. To UN Human Rights Commissions in Geneva on the Wednesday. To ei 20 tarikor mazé, budbar dineri Geneva mazé de asé tara hotá iín de asé hoiyé en hoó de uá. Hoó de añára report motafek, hoó de añára zetukkún niki ere resolution nelai, Bormare hoói goríbolla, hoó de ekkán odde añára report motafek añára saiyí de ekkán odde Bormaye no goré. Ei hísabe Borma manoiya no en hoó de uá. Borma hoó de yián manoiya no, goróiya no, tara de asé zulum goróiya. Ei hísabe ítaralla action plan luwa foribó. Specially 20 tarikor mazé e Rohingyar mamala yiánolla hearing goijjé tara, e UN Human Rights Council or chief boss e de asé nize Geneva Convention or mazé, Geneva, ziba conference hall asé, ere de asé hotá yián tuli dóijje en hoó de. Kiyólla hámaka Bormar uore, Bormaye ekkán odde step loiya no, Bangladecóttu refugee loi zoiya no, Rohingya koumore citizen doiya no, hono ekkán doiya no, en hoiyé de uá. Yián de asé Amerikar senator ókkole miliyóre ekkán siçí leki Amerikar ziba niki state secretary asé, Secretary of State Mike Pompeo ziba asé, ibáre de asé hoó de ki Bormar extremist military general Min Aung Hlaing or hañsé, Min Aung Hlaing olla lagaibólla, sanction pabondi ókkol lagaibólla senator ókkolore request goijjé en hoó de. Ekkán siçí leki sairgúa senator miliyóre 20 March or mazé, 2019 or mazé tara de asé pabondi lagaibólla buli, tar uore sanction lagaibólla buli Rohingyar hélaf military operation solaiyé de, military general Min Aung Hlaing or command or zoriya etolla buli tare de asé sanction laga foré de. Tare sanction lagaiyóre, tare de asé sóiyi insafor mukam, Rohingya koumore sóiyi insaf diya forer, ar Bormar zetará command diye, ítarar uore sanction lagaiyóre, ar tarar de asé sóiyi insaf awa forer. Ekkán siçí leki de asé Mike Pompeo r hañsé diye, to Treasury de asé Secretary Steven Mnuchin hoó de ibá odde aró sairgúa senator miliyóre, tara de asé Bormaye hoó de Bormar loiyóre añára bout dhoilla de asé ettefaki goríbolla saiyí, bout dhoilla hóbor tarare hoibolla saiyí, lekin tara Bormaye ekkán odde manoiya no. Hétolla buli Bormar uore joldittú joldi Bormar military general ókkol ekzon ekzon sanction ókkol lagaiyóre, ekzon ekzonore de asé insafor mukamuki goron beci zorurot ói giyé en hoiyé. Hoó de fura world or condemnation asé Bormar uore killing of the sexual violence against member of Muslim minority, hás gorí beci Musolmanor uore zulum goijjé de uá. Aró de asé Min Aung Hlaing baade aró oinno oinno de asé military general ókkolor uore de sanction laga foribó en hoiyé uá. Senator ókkol ar de asé aró hoó de Trump administration or hañsé bar bar gorí de asé aros gorá zar, yar baade de asé action no lor. Hás gorí de asé Democratic Party r de asé duwa senator tará yó de asé beci zor diyóre hoiyé hámaka de asé action lowa foribó Bormar military general Min Aung Hlaing ore, aró de asé order officer ókkol zetará command diyóre Rohingya koumore de asé dec sára gorí felaiyé, tarar de asé sóiyi insaf awa foribó. Ehón Bormaye de asé bout dhoilla añára de asé tarar loiyóre miliyóre ham goríbolla ettefaki baki endilla saiyí, kintu Bormaye honó ekkán otoddó dase sar no de, honó ekkán otoddó dase miliyóre ham goríbolla tará no sa, tará bolke aró dinottú dine dase decór bútore asé de remaining ze manúic asé, inor uore dó ottiyacari, zulum, torture in barai de felar. Hétolla buli Bormar military general ókkol itarar uore dase sanction laga foribó joldittú joldi. High profile zin niki Bormar military officer ókkol asé, itarar uore one by one tarar dase Min Aung Hlaing ottú cúru gorí baki beggúnor uore dase fabonti ókkol dhoóñr dhoóñr gorí laga foribó en hoiyé. Sanction ókkol laga foribó tarare. Tarare zodi sanction no lagadde óile tará dase zulum goitté no báfibo, zulum gorát tákibo. Ehóno dase tará continue zari raikké zulum, etolla buli tarar uore sanction laga foredde. Bormar ziba UN or mazé, UN Human Rights Council or mazé dase representative asé eriya, toi permanent representative ambassador U Kyaw Moe Tun hoódde ziba niki Bormar asé eriya, toi Human Rights High Commissioner report reject en hoiyé. UN or Human Rights Council or right boss e ziyán niki Bormar uore elzam lagaiyé, yíanore Bormar ambassador e reject goijjé en hoódde. United Nation dase Human Rights Council or mazé, UN Human Rights Council ot nouwan decór uore dase tará dase target goríyore dase Human Rights Council or mazé boiccí de. 40 baror boitók ibá tiri. Toi 22 tarikor mazé dase Bormar representative ziba asé, iba dase Geneva, Switzerland, ziba niki Human Rights Council or dase 40 baror boitók ibár mazé dase nouwan decór dase human rights situation or uore tará dase hotá hoiyé de. Ere Rohingya in Northern Rakhine State. Toi Miss Yanghee Lee ye dase ziyán report hoiyé eriya, United Nation Human Rights Council ot, UN High Commissioner for Human Rights report motafek dase ziyán report anné yíanore dase, yíanor base goríyore dase Michelle Bachelet e hoiyé en hoódde eriya. Toi Bormaye etolla buli deny gorer en hoódde eriya. Ki Bormar ambassador asé eriya, ambassador e dase respond goijjé de eriya Geneva Conference or mazé ya. Toi ki hoiyé de? Toi Bormaye dase endilla gorí hotá gán hoilé só, onora fúno. Hoódde añára decór mazé interfaith mani hár zat miliyóre en hoiyé de. Endilla dormo dó zat forók no goríyore dase Bormaye dase democracy loiyóre zadde endilla ekkán dec, yíanor mazé tuáñra dase forók goríyore dase Rohingya buli hoiyóre tuáñra dase ekkán hoór eriya. Kofi Annan Commission or dase ziba recommendation asé hoódde ibá loiyóre, ere dase decór mazé collective interfaith hoódde dase endilla ere dase zat ókkol zin asé in beggún loiyóre dase miliyóre endilla gorí goijjé, yíanore dase añára problem ókkol asé, inore dase añára resolving gorír. Kissú kissú dase implementation óiye Kofi Annan Commission or en hoiyóre wari. Hoódde point ókkol, hoódde Michelle Bachelet e zin niki hoiyé, hoódde yían loiyóre añí disagree, hoódde yían loiyóre añí ekmot no, en hoiyóre reject goijjé de. Kofi Annan Commission or recommendation hoçé dase implementation goijjé. Bormaye kiyólla buli duniyaire dase blame gorédde. Toi añí request gorí Bormare, tuáñra dase duniyaire ar blame goríbolla honó iya nai, tuáñra zetó reject goríba goró, tuáñrar ham sabar gura táki giyé goi, tuáñrare fáñcir rosi foijjonto foóñsai diya foribó tuáñrare. Rohingya koumottú tuáñrare fáñcir rosi foijjonto zetún no foóñsa, etún foijjonto Rohingya yó tiyar no táibo. Añárar activist ókkol, añárar leadership ókkol, tuáñralla buli henguri dase tuáñrare ICC oddo dase, ICJ r mazé tuliyóre tuáñrare dase fáñcir rosi foijjonto tuáñrare dase nibolla, añárar fully full dase actively ham gorí zar. Ar Borma dase tuáñra zetó dase blame goríba goró, zetó misá hotá hoibó, tuáñra óilade classic liar, tuáñra genocider, tuáñrar mukóttu hotá hoódde in no sazer, tuáñra reject goillé, yíanore añára dase, añára to welcome gorír, ze zator uore zulum óiye ítara to welcome gorér. Toi UN Human Rights Council or dase chief boss e ziyán dase statement diye yíanore añára welcome gorír, añára reject goró goi, osubida nai. Tuáñra no mano de na, añára to, añára safe zone sair Arkanot. Toi Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina, Cinar dase Communist Party r duggúa delegation, tará dase Bangladecor mazé aiccé, só zonor delegation. Tará dase Prime Minister Sheikh Hasina loiyóre boitók goijjé, Cinar Communist loiyóre dase boitók goijjé de ere, tará dase Rohingyar issue re discuss goijjé. Ere bútore Rohingyar issue loi discuss goijjé de ere, Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina, Gonobhobonor mazé Cinar uggúa só zonor delegation, Communist Party r, toi tará dase hotá hoiyé, toi Cinare dase Prime Minister Sheikh Hasina ye hoiyé de ki, tuáñra Cinar government, tuáñra ehón government ot asó, toi Cinar dase tuáñra ei Rohingya ókkolor repatriation ziba asé, ibar mazé tuáñra ki role, tuáñra main role dase kélai faribá, tuáñrattu dase main dase tuáñrattu ibar mazé role kélai fara foribó. Kiyólla Rohingyar mamala yián dase yián joldi resolve noór. Bangladec more populated country, ekkán dhoóñr, dase bicí manúicor dec, enor mazé dase aró more than 1 million manúic dase Bormar manúic aníyore, aiyóre Bormaye nela dite manúic eçé, Bormar national, taráre dase Bormaye nolor. Te etolla Cinattú dase ibár mazé main role kéla foribó. Yíanor mazé Cinar leader or torfóttu, Communist Party r torfóttu ki hoiyé? Hóde Bangladecór loi hár hamot, e Rohingyar mamalat hár hamor mazé dase añára e dini decór dase bála taallukat goríyore dase ham goríbolla buli Cinar government, zibá niki CPC area Communist Party zibá asé, íbar torfóttu furafuri toiyar asé. Cinar president e dase Bangladecór Prime Minister tinbaror dase, uarauri tinbaror Prime Minister óiye de tolla, dase, iyó dase dóinnobad foóñsai diyé hoddúa. Te hísafe Cinaye dase muúntu, Cinare dase Bangladece aros goijjé de ki Rohingyar mamala yíanot Cinattú dase main role taráttu kéla foribó, key role hísafe tará dase main, tará dase taráttu kélai za foribó. Iyóre dase Bangladecór meeting or mazé só zon member or delegation Cinattú aiccé de, iyóre dase Bangladecór Awami League or leader dase Colonel Faruk Khan accíl, Joint Secretary dase Mahbubul Alam Hanif accíl, Jahangir Kabir Nanuk, Abdur Rahman, International Affairs Secretary Sami Ahmad, Deputy Office Secretary Barrister Biplab, endilla dase aró accíl. Tará dase ítara Dhakar mazé aiyóre Cina delegation dase, Cina delegation dase Awami League leaders Abu Sayyid Al Muhammad Sopon, Sami Ahmad, tará dase hotá hoiyé en hottiriya.